Ja, Rúnar, 4-3 hérna í Kópavoginum, bara fyrstu viðbrögð eftir þennan leik. Bara gríðarlegur léttir að ná að landa þessum sigri. Eftir frábæra frammistöðu í fyrri hálfleik, 4-1 og frábæra stöð, þá er ég vonsvikinn með hvernig við komum út í seinni hálfleik og eins og alltaf við þjálfarar og leikmenn, það vita allir að það getur allt snúist í höndunum manni ef maður mætir ekki fókuseraður inn, þannig að það er ekki vandamál ef við höfum ekki rætt það en við fylgdum því ekki eftir með okkar leik og okkar baráttu og hleyptum þeim inn í leikinn og fyrir vikið er ég bara sáttur við að við náum allan að klára þetta með sigri og fáum 3 stig fyrir það og skorum 4 mörk sem er gott og sáttur við saman seinni hálfleikinn. Svo segir þetta snýst svolítið í höndunum á okkur seinni hálfleik, fannst þér svona þínir menn einhvern veginn svona spila þess að þér held þetta væri komið bara? Nei, það held ég ekki. Mér fannst við gera mistök bara strax á fyrstu mínútu, smá kæruleysi sem var svona teikn það að það gæti verið eitthvað slíkt en við vorum að ræða þetta fram og aftur í hálfleiknum að gera þetta ekki en við höldum svo markinu okkar hreinu þangað til á 57. mínútu, við erum eitthvað 11-12 mínútur búin að sér hálfleik og þá skoraði 2 og 3 mínútur í kafla og gera bara leikur og gæði þeirra kom bara ljós, þeir voru búin að þrýsta okkur niður og voru að koma með fyrirgjöfur úr stöðum sem okkur hefur alveg þótt í lagi að fá en gæði í fyrirgjöfum og styrkur þeirra inn í teig í loftinu og svona baráttu vilji sem þeir sýndu gera verkum að þeir náðu þessi 2 mörk en lengra komast þeir ekki og við náum góðum sigri bara. Davíð Ingvar skorar þarna annað marki fyrra marki í seinni hálfleik, það var eitthvað umtal að hann ætti að hafa fengið rautt í fyrri hálfleikum, sáu þið það eitthvað? Nei, ég bara því mér hef ekki séð það og ég áttaði mig ekki á því og það var enginn að tala um það í hálfleiknum hjá okkur og ég veit ekki hvað ég var ekki eins og með að hreinu hann hafi verið úr gulu spjaldi þannig að ég ætla ekki að dæmi það fyrir en ég sé það. Þannig að svo spyrjaði það, liðið hefur fengið svona meira mörkum á sig í sumarið kannski, fólk hefur gert ráð fyrir skora meira á móti. Hvernig svona metur þetta, finnst þér þetta pirrandi að fá svo mikið mörkum á sig? Fólk er nánátt með þetta hlutlust, skemmtilegt að horfa á liðið? Já, auðvitað er það pirrandi fyrir okkur þjálfarana. Við viljum helst fá sem fæst mörk á okkur en lykilatriði er að vinna leikina og við erum búin að ræða þetta núna þetta er 3. árið mitt hér og við höfum verið mjög öflugir í að verja markið okkar en á móti höfum við þá skorað minna þannig að við höfum verið að reyna að finna eitthvað svona stöðuleika jafnvægi í því að geta skorað fleiri mörk en á sama tíma fengi fá okkur en við viljumst ekki alveg ná því. Við náum allan að skora mikið af mörkum sem ég ákvæmt en við erum að fá mikið á okkur. Þannig að það er þessi balans sem maður er alltaf að leita að en ég held að það sé allir sáttir að sjá svona leiki þar sem er mikið færi og sóknarbolti spilaður þó að við höfum þurft að verjast megnið að síðari hálfleik þá gerum við 4 frábær mörk í fyrri hálfleik og áður við fyrsta markið erum við búin að fá 3 mjög góð færi þannig að við erum sókndjarfir og við fórum fram og við erum bara að fá aðeins svo mikið mörkum á okkur sem mér finnst við kannski ekki hafa verið að fá okkur í fyrra og hittifyrra. Aðeins sloppy þar, finnst mér. Fred er ekki með í dag, hver er svona staðan á honum fyrir hennan lokakafla? Fred gæti byrjað að æfa í vikunni, hugsanlega klár í næsta leik en það verður bara að koma ljós núna í vikunni. Þetta var ekki stórvægilegt hjá honum en hann mun byrja að æfa með okkur í vikunni ásamt Simon og vonandi verða þeir bara heilir í fyrir helgina. Þið K.A. í næsta leik, það er svona lið sem er í annarri baráttu en þið fara væntanlega bara beittir inn í hálfleik. Já, við viljum vera öflugir heima, við höfum nú tapað einhverju heima, við viljum helst ekki tapa mörgum stigum þar en K.A.-liðið er í hörku baráttu, þeir þurfa virkilega á stigum að halda og þeir eru búin að bæta við þjálfarteymið sitt og það er komið reynsla þar inn og það gefur liðinu búst og maður sá þá köflum í gær á móti K.A. þó það ekki duga til en við vitum hvað býr í K.A.-liðinu og við þurfum bara að gera svo vel og æfa vel í þessari viku og koma okkur niður í jörðina og bara halda áfram okkar vegferð. Ég var náttúrulega að tala um Ægi, ég verði nú eiginlega að spyrja því líka, verður gamla K.R.-treyjan dregin fram 1. september þegar K.R.ingar taka móti Víkingum? Nei, ég sitt bara heima og fór út úr gólfið og leik með þegar sá leikur í gangi. Þannig að svo sviðsmynd getur gerst að K.R.ingar vinni þann leik og svo í þeir Víkingi í síðustu umferðinni. Ef Víkingar tapa á þessu leikjum þá voru 2 stig í þá, er það hver sviðsmynd sem þið eru að horfa í? Það er svo rosalega mikið ef og hefði í þessu, ég meina við getum í rauninni bara reynt að gera okkar besta eins og í dag, vinna þennan leik, nú vorum við 3 stigum eftir KR og við veitum ekki eins og þá, við verðum að vinna en á sama skapi erum við náttúrulega bara með okkar markmið, þau eru skýr og við vitum hvað við viljum og við erum bara að halda áfram þessu í því sem við erum að gera og bæta okkur sem lið og verjast betur. Við getum ekki verið svona á móti K.A. hvað þá á móti Víking þannig að við þurfum að laga fullt af hlutum en við erum ekkert að horfa alltaf langt fram í tíman og
Víkingar eins og ég sagt áður langbesta lið og eru bara í einhverju annarri plánetu í þessari deild sko.